Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет акадрқәа ахьеиҵарааӡо жьирҭоуп уҳәар алшоит. Иаразнысыз аҭоурыхтә мҩа уаныԥшылар иубоит Аԥсны ахаҭа аҭоурыхгьы. Ҳтәыла иреиҳау аҵараиурҭа 90 шықәса ахыҵра аҳаҭыр азы ҳтәылахь иааит Урыстәыла еиуеиԥшым ауниверситетқәа рхаҭарнакцәа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы Аҩада Кавказтәи, Аахыҵ Уаԥстәылеи уҳәа егьырҭ аҵараиурҭақәеи рҟынтә асасцәа. Аиубилеитә ныҳәа иазкыз аусмҩаԥгатә хацыркхаанӡа ауниверситет анапхгареи арҵаҩратә еилазаареи асасцәеи ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз рбаҟаҿы. 1992, 1993 шықәсқәа раан жәаҩыла ауниверситет арҵаҩцәеи астудентцәеи аушьҭымҭацәеи аԥсадгьыл ахьчара рхы ақәырҵеит, иахьатәи амш лаша еиҵагылоу абиԥара ирбарц азы. Дара хашҭра рықәӡам еснагь. Анаҩс асасцәеи ауниверситет арҵаҩратә еилазаареи аиубилеитә рыцхә аҳаҭыр азы еиҿкааз ацәыргақәҵа иаҭааит. Уи ааиртит аҟазарақәа рфакультет адекан инапынҵақәа назыгӡо Нугзар Логәуа. Иара иқәгылараҿы иазгәеиҭеит ацәыргақәҵахь ишааго 200 усумҭа инареиҳаны. Ари даара акраҵанакуеит, избанзар еизҳауеит аԥсуа сахьаҭыхыҩцәа рҟазара. Араҟа ицәыргақәҵоуп ара аус зуа ауниверситет аҿы, иара аҟазара афакультет аҿы аус зуа арҵаҩцәа рцәыргақәҵа, астудентцәа зегь раԥхьа игылоу урҭ рцәыргақәҵа, ара аҩбатәи аихагылаҿы еиҳарак ижәбо дара астудентцәа ртәоуп. Арактәи аихагылаҿы абарҭ еиқәызԥхьаӡаз русумҭақәа, нас ҳара ҳахь иааны абра есышықәса арт-пленер, Аԥсны ҭагалантәи ашәыгақәа ҳәа изышьҭоу, убри иалахәу Урыстәылатәи еиуеиԥшым арегионқәа, ақалақьқәа рҟынтә иааны асахьаҭыхыҩцәа дуқәа ҳалахәыз роуп. Иаҵагылеит аҿар бзиа, убри даара уаҩы дыргәырӷьартә иҟоуп ҳәа сгәы иаанагоит. 90 шықәса ахыҵра Аԥсуа ҳәынҭқарратә университет зегьы ишәыдысныҳәалоит, зегьы ирыдысныҳәалоит, иҵегь аизҳарақәа аманы аԥхьаҟа Анцәа иҟаиҵааит. Ауниверситет аректор Алеко Гәарамиа еизаз ирзеиҭеиҳәеит астудентцәа аихьӡара бзиақәа шаадырԥшуа, аҵараиурҭа ахьӡ шҭырго, Аԥсны еиԥш уи анҭыҵгьы. Значит, капитан команды экономического факультета, который, значит, уже ряд лет эта команда принимает участие в международной конференции экономистов по истории экономических учений. Участвуют МГУ, Высшая школа экономики, финансовый университет, Белорусский университет, Казахский университет и другие команды. И вот наши ребята были на третьем месте, в позапрошлом году на втором, а вот в этом году на первом месте. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ашьақәгылара мҩаду ианысит. Ауниверситет аҽарҭбаауеит иахьатәи аамҭа аҽақәыршәаны. Иара ашьақәгылараҿы ихықәкы хадоуп аинтеллектуалтә кадрқәа атәылазы рааӡара. Араҟа иҟоуп жәфакультетк, 3000-ҩык инарзынаԥшуа астудентцәа адыррақәа роуеит. Иахьатәи аамҭазы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университети Урыстәыла аҵараиурҭақәеи аусеицзуразы аиқәшаҳаҭра рыбжьоуп. Четверть века почти работал ректором Адыгейского государственного университета. И на мою долю выпал очень сложный и интересный период, олицетворяющий единство адыгского и абхазского народов. Речь идёт об ужасающем, несправедливом, угнетающем дух и сознание грузино-абхазском конфликте, когда, к нашему общему счастью, Абхазия одержала победу. Я был в эпицентре многих событий, и в особенности в том, что касается обучения абхазской молодёжи. При всём жёстком государственном регулировании мы шли на неординарные шаги, чтобы принять в университет всех абхазских ребят и девушек, которые в силу обстоятельств устремились для того, чтобы обучаться в Адыгейском государственном университете. Это были сотни и сотни, Я вспоминаю это как сложный период и очень счастливый, потому что мы оказались вместе в трудное время, и это укрепило наши отношения. Сотни выпускников того периода Адыгейского университета вернулись в Абхазию, занимают высокие позиции. Ну, например, Саида Бутба. Сегодня, благодаря Олегу Алексеевичу, почётному доктору Адыгейского государственного университета, эти связи только крепнут. Ацәыргақәҵа ашьҭахь асасцәеи ауниверситет арҵаҩратә еилазаареи ауниверситет ашҭаҿы аџьҵла еиҭарҳаит. Иара аура 14-15 метр рҟынӡа иазҳауеит. Аҵиаа ауниверситет иаҭан аботаникатә институт аҟынтә. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.